Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala man wa bihi syekhuna al-Fatihah bin Yadir. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin radhiyallahu anhu wa ankum wa anil muslimin wa radhiyallahu anhu. Pertama, di antara 7 anggota badan kita yang perlu kita jaga daripada menggawi maksiat adalah menjaganya kita akan mata kita. Mata itu, jadi Imam Ghazali, sebenarnya diciptakan oleh Allah Ta'ala untuk engkau dapat melihat segala sesuatu, sehingga engkau dapat menggunakannya dalam menunaikan segala hajatmu, dan engkau dapat melihat dengan matamu akan keajaiban dan keindahan ciptaan Allah, di antaranya langit dan bumi, sehingga engkau dapat mengambil iktibar daripadanya. Jadi ujar Imam Ghazali, mata yang Allah berikan kepada kita ini sebujurnya digunakan untuk diantaranya melihat akan keelokan yang ada di alam semesta ini, yang dengan melihat tadi lalu kita sadar bahwa kita baisian Tuhan yang luar biasa. Minto toh atorannya. Nah, kemudian dengan melihat tadi mengambil akan iktibar, yaitu pelajaran bagaimana Allah Ta'ala menciptakan langit kada batihang, ya kan? Bagaimana Allah menjadikan malam di dalam siang, siang di dalam malam, ya kan? Bagaimana Allah menciptakan segala makhluk itu berpasang-pasangan, ya kan? Ada laki-laki, ada perempuan. Nah, kadada bebencongan bahasanya tuh, ya kah? Nah, jadi sangat wajar bilanya ada hal-hal yang menyimpang itu bukan satu perbedaan, tetapi satu kesalahan, ya kah? Yang inya menurutkan akan hawa nafsunya. Allah telah menjadikan berpasang-pasangan, kemudian inya, ya bahasanya tuh, Allah menciptakan Adam dan Hawa berpasangan, lain Adam lawan Udin kada gitu tuh, ya kah? Berpasang-pasangan artinya lakian lawan binian, mintu tuh. Ya, itu tadi pang sudah. Dikiranya anu apa istilah ini so LGBT, ya kah? Dikiranya itu modern. Padahal itu ketinggalan zaman. Sudah di zaman Nabi Allah Lut alaihi salam. Gawian yang menyimpang tuh. Nang laki-laki lawan laki-laki, nang bebinian lawan bebinian. Di zaman Nabi Lut sudah terjadi nangka itu. Kaum Sodom bahasanya.
Itu di antara murka Allah nang luar biasa adanya perbuatan nang menyimpang itu tuh. Hingga menurut riwayat dibinasakannya kaum Sodom itu bumi nang inya pijak sesuai diangkat ke atas langit, sehingga menurut riwayat malaikat di langit mendengar suara hewan nang di bumi tadi, nang bumi diangkat di kaum Sodom tadi, dibalik dari atas ke bawah dihantam. Sudah dinasehati bahasanya Nabi Rasulullah alaihissalam bahwa gawean-gawean menyimpang tuh jangan ada aja pasangannya, jika umpama pedang tuh kumpangnya ada aja. Ini main anggar. Lalu zaman wah ini ada nangka itu bukan modern, malah ketinggalan zaman. Mulai dahulu sudah ada gawean menyimpang itu. Ya kah? Jadi Imam Ghazali diantaranya Allah menciptakan mata itu supaya kamu melihat kayak apa alam semesta nih, ya kah? Nang orang jalan af'al, amun nang orang jalan salawat bahasanya itu dikai, ya kah? Hadza jamalul Mustafa anwaruhu lahat lana, ya kah? Hadza jamalul Mustafa anwaruhu lahat lana. Ya kan? Apalagi dia yang Habib tuh, ya Habib kullu husnin fil wara ya badu lana min jamalin jamal al Mustafa. Beratan yang ada di alam semesta ini keindahan menunjukkan akan keindahannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang jenar Nur Muhammad tuh, ya kah? Berataan bagus, berataan langit, laut, ya kah? Namanya terkadang gunung bagus, kita bedahan nang refreshing hendak ke gunung bagus tuh, ke laut bagus, tapi untuk yang hal dibolehkan. Amun ke laut ke pantai melihat bule becawat, nah tuh di syariat kada pas, ya kah? Ke gunung melihat keindahan alam semesta, dari atas gunung itu kan kelihatan hamparan hijau, wah iya kalau memandang kita melihat tafakur naranya, oh luar biasa ciptaan Allah Ta'ala ini bagus benar. Nah mintu aturannya tugas mata kita jadi melihat di hati, oh Masya Allah, Subhanallah, keluaran dimuntung tasbih naranya. Tapi kada disertai maksiat. Amun di atas gunung, Subhanallah, Masya Allah, tangan bejapayan non ayang, nah itu salah narannya, ya kah? Masya Allah, tangan mencapai non ayang, luar biasa yang gunung nang mana aja ayang, ya kah? Gunung nang mana pulang jalan, salah narannya, ya kah? Kada pas narannya tuh, tafakurnya melihati di pantai pulang, luar biasa ciptaan Allah Ta'ala, batang paha binian dilihati, luar biasa ciptaan Allah Ta'ala, jangan harus salah narannya, kada pas minta tuh, ya kah? Maka peliharalah matamu itu daripada 4 perkara. Imam Ghazali dijaga nama mata kami ini dari 4 perkara nih, namanya jangan digawi biasanya. Nang pertama melihat perempuan yang bukan mahram. Artinya bukan mahram tuh nang boleh kita kawini. Ya kah? Nang boleh kita kawin tuh melihat kita, nah dihindari Imam Ghazali. Meskipun misalnya perempuan itu tertutup aurat, ya kan? Apalagi main terbuka suai auratnya nang tertutupnya kita dihalak di tangati melihati, ya kan? Jarallah Ta'ala qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum. Katakan wahai kekasihku,
Rasulullah nih kepada laki-laki yang beriman agar mereka menjaga pandangannya. Mata dijaga oleh Allah Ta'ala. Nah, dan memeliharakan kemaluannya. Ini berhubungan suai. Berhubungan. Jadi kenapa Allah Ta'ala menangati wahai kekasihku Muhammad padahkan lawan umat ikam nang beriman jaga mata dan jaga nang itu. Sebab mata ini berhubungan lawan nang itu. Si utuh itu. Jadi cagat bina cagat itu apa? Mata kita juga nang ngatuju beli lihat. Untung kada tegepak peguruan berkendaraan. Napa mata na pas bersulisihan lah sampai ke belakang nang itu. Ini kada tahu lagi. Mencangangi misalnya nang aurat terbuka tadi. Jadi jaga akan mata dan kemaluan hubungannya tuh. Ya kah? Zalika azkalahum, yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Artinya bisa membersihi akan hati kita, mata, ya kah? Menjaga. Jadi Imam Ghazali jangan melihat bebinian nang bukan mahram nikah. Nang kedua, nah nih, jagalah mata ikam ujar Imam Ghazali daripada melihat gambar-gambar yang kada bagus, artinya tuh gambar perempuan yang terbuka aurat yang membangkitkan akan syahwat. Ya kah? Tuh gambar gula amun video pang jamal aja. Amal misalnya nih, makin nyai gambar nang begana aja kita ditangati, makanya video nang begarak. Ya kah? Dikira guru pembacaan dalail di HP pinunggut-unggut sekalinya itu. Jadi jaga melihat perempuan yang bukan mahram meskipun auratnya tertutup sesuai, dan jaga melihat bebinian nang terbuka tadi, gambar atau video. Sedang ya dihapusi dah malai. Ya kan dihapusi sedang ya sudah. Sawat barat HP kebanyakan isinya. Kada datang perusahaan bagus jadi duit. Ini nang kayak itu ya kah? Nah itu maksiat mata nadanya tuh. Ya kah? Kenapa kita itu disuruh oleh agama untuk menundukkan mata dari pandangan lawan-lawan jenis sebab di antara kada khilaf bahwa pandangan wanita itu adalah salah satu daripada panahnya iblis yang bisa menimbulkan fitnah lawan kita. Ya kah? Jaka bahasa lagu Arabik itu apa? Pandangan pertama awal aku berjumpa, ya kah? Baca cangangan ya tuh. Malai foto berdua, ya tuh, ya kan berlanjut macam-macam lagi, ya kan, di berat bang ya kalau apalagi di zaman ini kita berdoa sambil berusaha, rami bang guru ya itu bang sudah, bila nang kada bagus dosa itu dihiasi dengan nang rami-rami tadi, itu tuh. Nang ketiga di antara maksiat mata yang perlu kita hindari yaitu melihat orang lain dengan pandangan penghinaan. Nah, ini maksiat mata juga. Meskipun kita kadang melihat aurat babinian misalnya, melihat orang lain lalu kita memandang itu dengan pandangan harap kita pada inyak, nah itu toh yang dilarang oleh agama. Pandangan menghinakan lawan orang. Ada kalanya kita menilai diri kita ini harat pada orang. Ya kah? Seorang bisa mengaji misalnya nih. Lalu kawan ada nang bajuju mengaji, nah lalu merasa harat kita daripada inya. Jakong pambabinian pula anu sarudung
serudung sorang nih merek nang larang misalnya ya kah waktu saruan harga nang 1 juta dikai serudungnya soalnya 1 juta merek anu si sesa bahasanya ya kah lah saruan imbah itu melihat kita akan orang memakai kawenya si sesa tadi ya kah memirip aja namanya sesisa kah pulang misalnya tuh lalu kita tahu itu barang KW murah melihat kita memandang dengan pandangan menghinakan lawan orang memakai tadi dosa dia bah di hati pulang pada gitu cap dimuntung nang ini memakai nang KW PD-nya pangsaruan nah misalnya seorang nongkar nang larang tadi berhutang juga padahal iya kah? Tapi lantaran gengsi pakai misalnya tuh. Apanya aja bila kita melihat orang merasa harat pada orang maksiat mata naran. Banyak kita tegawi-gawi nangga kayak itu dikira kita maksiat mata tuh melihat aurat aja padahal terus melihati orang dengan pandangan menghinakan lawan orang. Bah baju seorang nih gamis larang bang. Ya kah? Bahannya bahan Thailand. Oh, ya kah? Nungkarnya di Arab Saudi sana misalnya tuh baju kawan misalnya sudah merek murah rapid kada begosok pulang mah lengkap pulang nih kada betapas pulang ya kah orang tuh misalnya lah kita tuh bujur ya baju tuh nah kada larang cuma dirawat aja digosok kah misalnya diharum-harumi kah misalnya dan kita itu disunatkan oleh agama bilanya bakumpul lawan orang banyak sunat baharum-harum kenapa? Sebab kita juga dilarang oleh agama sebab kita orang bisa maulah gibah lawan kita baju 3 hari kada betapas ayo kayak pakar terganggu kawan higa-higa nah kan maulah dosa orang menyembati kita kan gara-gara kita juga jadi sunat ketika berkumpul dengan orang banyak lakianlah sunat baharum-harum adapun bebinian jangan sampai bau harum nang keluar dari parfum bian itu tercium oleh lakian berapa lakian yang mencium bian menanggung dosanya makanya bebinian tuh jangan baharum-harum sekedar menutup daripada apa aroma nang kada nyaman di awaknya itu aja dibolehkan ya ke bahasa wah ini ya pakai deodoran kana tuh kada apa-apa amun baharum-harum nang orangnya di sini 5 meter sudah keciuman baunya nah maksiatlah lawan babinian itu apalagi sampai penerbangan sana catuk terbang misalnya gara-gara mencium bau harum acil haram gue jadi hendak peminyak harum tuh cari bau nang samar artinya tuh nang jangan mengeluar benar nang sekedar untuk seorang mencium mintu tuh jangan sampai tak keluar mencium orang lakiannya bebas ya kan kemudian pulang di antara dosanya mata kita adalah melihat akan keaiban orang lain apalagi mencari-cari akan aib orang lain aib itu ya kekurangan diri orang karena kita melihat aib orang lalu bisa tersambat akan aib orang tadi iya kan nah, ini berataan nasihat-nasihat Imam Ghazali ini yang sering tanpa kita sadari kita tegawi akan maksiat mata tadi tuh padahal Imam Ghazali mata yang Allah berikan nikmatnya lawan ikam digunakanlah untuk hal-hal yang Allah ridhai lawan
kita. Nikmat mata ini luar biasa, ya kan? Jangankan dicabut akan nikmat penglihatan, dikurangi aja nikmat penglihatan sudah berasa benar kurangnya lawan kita, ya kan? Banang orang minta maaf nang kacamata misalnya tuh, mun dipacul kacamata, nah samar soe. Tapi mun duit pinandu aja bang, binian bungas pinandu aja bang, ya kan? Samar-samar nang kakak itu harus samar benar juga tuh. Sedikit ya Allah Ta'ala mengurangi sakit mata kita, nah sedikit jadi kurangi Tuhan, apalagi dicabut. Hingga diriwayatakan, ya kah, ketika hari kiamat ada seseorang hamba yang inya merasa bahwa inya masuk surga itu karena amal inya. Karena amal inya. Jadi bahasa kita ditakuni, ikam masuk surga kenapa? Ulun masuk surga ya Allah karena ulun di dunia rajin beramal. Ini pelajaran lawan kita, ya kah? Iyalah aja Tuhan, ikam masuk surga tuh karena amal ikam. Inggih ya Allah, mun kada ulun beramal waktu di dunia, kada mungkin ulun masuk surga. Bukan karena karunia pula ya Allah Ta'ala, rahmat dan kasih sayang pula, ada ya Allah, karena ulun di dunia beramal ibadah. Itu tuh artinya terdinding lawan amal. Nah, jadi hijab, jangan dikira hijab kita dan Allah Ta'ala itu akan jahilnya aja. Artinya tuh mun kita bungo tak hijab lawan Tuhan, boleh jadi. Terkadang nang kada disadari ada nang hijab itu berupa ilmu. Kada sedikit orang nang alim bintangan ilmu zahir itulah tahijab lawan ilmunya tadi. Artinya makin berilmu malah mendindingnya lawan Tuhan. Kenapa? Tak akui. Nah ini yang salahnya nih guys. Aku pintar, aku bisa baca kitab, aku bisa memaham kitab, aku bisa menasihati orang, aku bisa baca ramah, aku bisa berkhutbah, aku. Padahal ilmu mahijab lawannya. Harta mungkin banyak yang terhijab lawan harta. Aku penyugihnya, pembanyaknya duit, bisi tanah banyak, bisi toko banyak, perumahan banyak, bini banyak, hijab aja berataan. Nah, ketika si hamba tadi merasa inya nang masuk surga karena amal ibadahnya, aja Allah Ta'ala kayak ini aja nah, nyawa selama hidup di dunia, anggap misalnya beribadah tadi 60 tahun dirawasakan. Unda timbang lawan nikmat penglihatan mata. Nikmat mata. Bahkan kita kau baca Quran, ya kah? Nang kita kau baca salawat, nang kita kau mencatok terbang kan melihat lawan mata juga. Mun bepijim bang, bahapal salah-salah tempeleng kawan dihiga. Ditimbang ternyata kededa nilainya ibadah inya di dunia tadi lawan nikmat penglihatan mata. Nah aja Tuhan apa? Masuk neraka lah nyawa aja. Ayo. Amal tadi kededa nilainya lawan nikmat mata, hanya harus ada tinggi ya Allah. Ternyata ulun masuk surga ini dengan rahmat pian, kasih sayang pian. Pak Guru, amun kayak itu kadusah ibadah lah di dunia. Kadusah sumbahyang lah so, kadusah puasa lah so, melahong tiap hari lah so. Terserah Tuhan aja surga kan neraka kah? Kepintaran memaham narannya. Ya kah? Orang yang dapat rahmat Allah Ta'ala tadi menggiring, jaka bahasa kita tuh cirinya ada. Orang nang katuju beribadah meninggalkan maksiat, ciri dapat rahmat Allah minto to.
Di kitanya jangan berpegang lawan amal. Pahamlah dulu arti jangan berpegang lawan amal tuh. Jangan pernah merasa ketika kita kau menggawi ibadah maka kita inilah nang ahli surga. Mintu teman. Jaka bahasanya tuh ya berpegang beingkut. Jaka bahasa kasarnya lagi betuhan lawan ibadah. Kada lawan Allah Ta'ala bekutinya berpegangnya kata. Nah ini yang salah. Beibadahnya bujur nang berpegang lawan ibadah artinya tuh bila anda sembahyang pasti masuk surga. Bepastinya tuh nah beingkut lawan amalnya. Nah perhatikan nah jangan salah paham. Ini tiba ada sembahyangan lagi. Artinya ibadah tetap digawi, jangan beingkut lawan ibadah. Paham lah dulu. Ya kah? Tunggal di kita ini menaikkan nilai ibadah kita. Artinya itu berataan nang kita gawi ibadah nih tetap nang kita kuti Allah Ta'ala juga. Ya kah? Jangan salah sangka tadi karena dikira menangka itu gue muntasara Allah Ta'ala juga baik kadusahai. Itu salah ngarannya. Jabariyah karena kita pasrah berataan hendak surga kan neraka atas Tuhan naik hendak awak itu. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Qadariyah kada, Jabariyah kada. Qadariyah itu bila sembahyang pasti masuk surga. Jabariyah terserah Tuhan naik. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap menggawi sembahyang surga kadanya urusan Allah Ta'ala. Cuma dengan menggawi ibadah tadi ada ciri dapat rahmat ridho Allah Ta'ala. Mintu tuh. Tunggal di kita maksud ulun tadi. Nah apa aja Tuhan lagi mbah nang tadi inggih hanya sadar unggih Allah Ta'ala. Ternyata ulun keliru menilai ulun kira ibadah ulun nang masukkan ulun ke dalam surga tadi. Ternyata jangankan dinilai lawan nikmat nang barataan, nikmat sebiji pandangan mata gin ternyata ibadah ulun kedada nilainya. Ya kah? Nah kita ini jakanya coba nah. Orang nang di rumah sakit, mana hendak tahu nikmat Allah lawan kita tuh nah luar biasa kasih sayang sidin. Orang nang pakai oksigen di rumah sakit tuh berbayar. Lo, kada gue BPJS juga itu tapi bayar kalau bulanannya. Nah behinak lawan oksigen tuh bayar. Ketika kita sehat nang kayak ini berapa hinak nang kita pakai? Kada sing bayar aturannya tuh. Cuma nang naran kita orang awam menilai nikmat tuh tadi pang duit. Nah itu bilanya banyak duit nikmat, bilanya duit kada tapi ada bala, itulah kita orang awam. Cuma mun nang kakak itu aja apa peribahasanya rugi kita. Nah, barakat hadir ke majelis salawat, ke majelis ilmu. Nah, tingkatakan nang tadi awam tadi ditingkatakan barang sedikit. Ya kan bahwasanya nikmat Allah Ta'ala itu bukan hanya duit, nikmat sehat, awak sehat tuh nikmat juga narannya. Biar duit banyak sesuai awak sehat apa? Apalagi daripada awak penggaringan duit kadeda utang banyak bini pamamayan pulang mah sakit lalu ya kan bahasanya tuh artinya nang nara nikmat tuh bukan hanya duit aja. Terkadang kita nang orang awam nih apalagi di akhir-akhir zaman nang kayak ini menilai barataan diukur lawan duit mintu tuh. Nah, jadi tunggal di kita mudah-mudahan kawah tuh ma'amalakan ini. Nah artinya ya tunggal di kita bahwa nang Allah menciptakan mata dan penglihatannya aktif mata kita nih gunakan aja Imam Ghazali ke hal-hal nang Allah Ta'ala ridhoi ya kah melihat Quran tulisannya ibadah, melihat tulisan sholawat ibadah,
memandang kuitan dengan pandangan kasih sayang ibadah dua. Memandang orang soleh, wali-wali Allah, baik itu nang kawa dipandang sidin ketika hidup ataupun ketika sidin meninggal dengan melihat gambar atau foto sidin, ibadah juga. Makanya itu perlu dan pentingnya kita nang paham Ahlussunnah wal Jamaah nih. Nah kita kadang kalau diurang nang paham lain lah. Di rumah tuh jangan sampai kosong dari gambar-gambar orang soleh. Di HP itu dua malai. Ini tak banyak gambar binian Jepang. Iya kah? Nah. Jadi gambar-gambar orang soleh di rumah tuh nak gambar makam Rasulullah, gambar Ka'bah. Ketika kita melihat Ka'bah tuh nak berdoa di hati, Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah wa ziyar ila qabri nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Berdoa kita kada hafal ulun kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia. Ya Allah, berikan ulun rezeki untuk tulak haji dan umrah, mintu dia sudah. Barakat adnang dilihat di rumah. Amun di rumah gambar nang karuan tampu, gambar artis Korea, gambar Lionel Messi, mangkat piala juri, ya kah juara bang. Himung urang Argentina menang. Tapi sedih juga pang bertaruh kalah guru mau per setengah wani banan mau per setengah pas 2-2 ya kah babak tambahan tuh kan dihitung waktu aja kada dihitung jar tambahan tuh ya kah babak tambahan kada dihitung jar. Kada apa silahkan anak nang kayak itu aja, cuma jangan nang banyak ya. Kalau jangan ganal-ganal bener gin, masa gambar wali gambar Habib kalah lawan gambar pemain bola. Bebingkai bagus gambar main bola, gambar Habib, ini gambar nang orang soleh bebarang aja misalnya. Bagus ya di rumah tuh na anu khatamun nubuwah mulai di atas tuh naso. Kenapa diandak di atas apa namanya nih lawang? Sebab di antara fadilahnya ketika kita keluar rumah melihat akan gambar khatamun nubuwah itu kan yang cap di belakang Rasulullah, di antara fadilahnya dikai bila melihat itu ketika hendak keluar rumah, insya Allah diberi keselamatan di perjalanan sampai balik ke rumah. Makanya diandak di situ tuh nah. Ya kalau jangan gambar yang macam-macam diandak, ya kah? Fadilah amal itu tuh ya. Nah jadi mudah-mudahan kita tuh tunggal digitan kau ma'amalakan, artinya mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kita kawa kita memelihara daripada mata kita dan pandangan kita memandang dari nang hal-hal Allah Ta'ala murkai, mudah-mudahan kita terhindar gitu, dan mudah-mudahan kita kawa mengarahkan mata kita ini kepada hal-hal yang Allah ridhai, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.